Namaste. Once again, welcome to Raghavendra Yoga Channel. Raghavendra Yoga Channel ge matte swagata. Today, you are learning selected process for the lung problems. ಶ್ವಾಸಕೋಶದ ತೊಂದರೆಗಳಿಗೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟಿರತಕ್ಕಂಥ 5 ಆಸನಗಳನ್ನು ನೋಡೋಣ ಬನ್ನಿ. ಅರ್ಧ ಚಕ್ರಾಸನ. Stand in a erect pose. Legs should be in a V shape. Rest your palms on the waist. Exhale. Bend the trunk back. Hold the pose for about 60 seconds with deep breathing. Then inhale, come to the Tadasana pose and relax. ಉಸಿರನ್ನು ಹೊರಗಡೆ ಬಿಡುತ್ತಾ ಸ್ಥಿತಿಗೆ ಬರಬೇಕು. ದೀರ್ಘ ಉಸಿರಾಟ 60 ಸೆಕೆಂಡ್ಗಳು. ನಂತರ ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ನೇರ ಸ್ಥಿತಿಗೆ ಬಂದು ವಿಶ್ರಾಂತಿಯನ್ನು ಕೊಡಿ. ಉಷ್ಟ್ರಾಸನ. Rise up on your knees. Exhale, take the hands back. Rest your palms on the legs. Take the head back. Hold the pose for about 60 seconds with deep breathing. Then inhale, come to the resting pose and relax. ಉಸಿರನ್ನು ಹೊರಗಡೆ ಬಿಡುತ್ತಾ ಸ್ಥಿತಿಗೆ ಬರಬೇಕು. ದೀರ್ಘ ಉಸಿರಾಟ 60 ಸೆಕೆಂಡ್ಗಳು. ನಂತರ ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ನಿಧಾನವಾಗಿ ವಜ್ರಾಸನಕ್ಕೆ ಬಂದು ವಿಶ್ರಾಂತಿಯನ್ನು ಕೊಡಿ. ಧನುರಾಸನ. Lie on the stomach. Stretch the hands back. Hold the legs. Exhale and rise your trunk and the head. Hold the pose for about 30 to 60 seconds with fast breathing. Then exhale, come to the Makarasana pose and relax. ಉಸಿರನ್ನು ಹೊರಗಡೆ ಬಿಡುತ್ತಾ ಸ್ಥಿತಿಗೆ ಬರಬೇಕು. ಕಾಲುಗಳನ್ನು ಹಿಡಿದು ಮೇಲೆ ಎಳೆಯಬೇಕು. ವೇಗದ ಉಸಿರಾಟ 30ರಿಂದ 60 ಸೆಕೆಂಡ್ಗಳು. ನಂತರ ಉಸಿರನ್ನು ಹೊರಗಡೆ ಬಿಡುತ್ತಾ ಮಕರಾಸನಕ್ಕೆ ಬಂದು ವಿಶ್ರಾಂತಿಯನ್ನು ಕೊಡಿ. ಭುಜಂಗಾಸನ. Snake pose. Lie on the stomach. Rest your palms on the ground by side of the chest. Inhale, raise your chest and the head. Pull the head back. Hold the pose for about 60 seconds with a normal breathing. Then exhale, come to the resting pose and relax. ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ತಲೆ ಎದೆಯನ್ನು ಮೇಲೆ ತರಬೇಕು. ಸಹಜ ಉಸಿರಾಟ 60 ಸೆಕೆಂಡ್ಗಳು. ನಂತರ ಉಸಿರನ್ನು ಹೊರಗಡೆ ಬಿಡುತ್ತಾ ಮಕರಾಸನಕ್ಕೆ ಬಂದು ವಿಶ್ರಾಂತಿಯನ್ನು ಕೊಡಿ. ಪಾವನ ಮುಕ್ತಾಸನ. Should practice before Shavasana every day. Stretch the legs friend. Exhale and fold the legs. Press the thighs against the stomach. Hold the pose for about 60 seconds with the deep breathing. Then inhale, come to the Dandasana pose and relax. ಉಸಿರನ್ನು ಹೊರಗಡೆ ಬಿಡುತ್ತಾ ಸ್ಥಿತಿಗೆ ಬನ್ನಿ. ಅಂದರೆ ಕಾಲುಗಳನ್ನು ಮಡಚಿ ಹೊಟ್ಟೆಗೆ ಎದುರಾಗಿ ಕಾಲುಗಳನ್ನು ಒತ್ತಿ ಹಿಡಿಯಬೇಕು. ದೀರ್ಘ ಉಸಿರಾಟ 60 ಸೆಕೆಂಡ್ಗಳು. ನಂತರ ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ನಿಧಾನವಾಗಿ ಕಾಲುಗಳನ್ನು ಮುಂದೆ ಚಾಚಿ ವಿಶ್ರಾಂತಿಯನ್ನು ಕೊಡಿ. ಶವಾಸನ. Should practice Shavasana. Shavasana is most beneficial. Somebody is facing respiratory problems because of the subject which they registered with the subconscious mind. They can come out of those problems easily. ಮಾನಸಿಕ ತೊಂದರೆಯಿಂದಾಗಿ ಶ್ವಾಸಕೋಶದ ತೊಂದರೆಗಳನ್ನು ಹಲವಾರು ಮಂದಿ ಪಡೆದಿರುತ್ತಾರೆ. ಆ ತೊಂದರೆಗಳನ್ನು ದೂರ ಮಾಡುವಲ್ಲಿ ಆಸನ ಸಹಕರಿಸುತ್ತದೆ. ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ಶವಾಸನವನ್ನು ಅಭ್ಯಾಸ ಮಾಡಬೇಕು. Now you should practice Mahapranayama. Maha means most beneficial pranayama among yoga. Therefore this pranayama is called Nadi Shodhana Pranayama or Mahapranayama. Sit erect with keeping the head straight. Now inhale through the left nostril and exhale through the right nostril. Then inhale through the right nostril and exhale through the left nostril. This completes a round. Practice 9 times. ಮೂಗಿನ ಎಡ ಹೊರಳೆಯಲ್ಲಿ ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಬೇಕು. ಬಲ ಹೊರಳೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಡಬೇಕು. ಬಲ ಹೊರಳೆಯಲ್ಲಿ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಬೇಕು.
ಎಡ ಹೊರಳೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಡಬೇಕು. ಇದು 1 ಬಾರಿ, ಹಾಗೆ 9 ಬಾರಿ ಅಭ್ಯಾಸ ಮಾಡಬೇಕು. We should practice after Shavasana only. ಶವಾಸನ ಆದ ನಂತರವೇ ಈ ಅಭ್ಯಾಸವನ್ನು ಮಾಡಬೇಕು.